Institutu Apoiu Dezenvolvimentu Emprezariál, IADE, hamutuk ho ILO fó formasaun ba feto emprezariál sira ne'ebé hamahan an iha Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, CCI-TL. Prezidente CCI-TL, Oscar Lima, hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha IADE Fomento, Dili, Kinta ne'e. Tuir Prezidente CCI-TL, Oscar Lima, formasaun ida-ne'e hanesan oportunidade ne'ebé di'ak ba setór privadu sira, oinsá atu kria ambiente ne'ebé di'ak iha servisu fatin. Sira hanesan ne'e ne'e la'ós fasil, ita sei ida-idak mak buka rasik ne'e karuk. Entaun, ita iha ajuda husi governu, ho mós husi ILO, ne'e buat ida oportunidade ida ke di'ak. Ita ema mak tenke aproveita didi'ak, i ita espera katak ita-nia treinadór sira-ne'e hetan halo didi'ak, i depois bele fó fila fali ba. Agora sira fó tiha ona treinamentu sira-ne'e, ema bele tan, tau iha ema nia ulun. Hanesan buka para nia preparadu ona, para nia atu bele buka rasik ninia vida. Oscar Lima mós husu ba IADE atu kria nafatin formasaun ba ema sira ne'ebé hakarak atu sai empreza ka emprezáriu, nune'e bele kria fila fali kampu servisu ba joven timoroan sira. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu IADE, Filomeno Marcelino Belo hateten, formasaun ida-ne'e importante tebes ba feto sira ne'ebé maka durante ne'e sakrifika ona sira-nia an iha vida emprezariál. Nia objetivu, aprende IADE, ADTL, CCI-TL, mai ita hamutuk para bele fó asisténsia téknika di'ak liután ba ita-nia feto maluk sira iha Timor-Leste, espesiál ba sira ne'ebé. Madalena Horta, STL News.